Pamiarsa, wesanan pandemi COVID-19 janten mawesana ring pendapatan dan belanja daerah Kabupaten Buleleng. Makatah program miwah janji politik Bupati Wakil Bupati Buleleng kaandegang, sane kauwah antuk ngulengang sektor perekonomian krama. Parindikan inucap kabaosang olih Bupati Agus Suradnyana ring selah pamargin penyampaian nota pengantar Bupati atas Ranperda indik APBD anggaran warsa 2022. Manut Suradnyana, kasumekenan pamargi sampun kalaksanayang sajeroning nyokong panglimbakan utawi recovery ekonomi sane molihang uratian puniki. Pawesanannyane nenten wantah ngawinang pengirangan sangu PNS miwah pegawai kontrak, nanging taler ring sektor esensial miwah non-esensial. Punika mawinan ring warsa 2022 sane jagi rauh, pemerintah sampun ngawit ngrencanayang program sane mapaiketan langsung sareng krama. Panincapan kualitas miwah daya saing sumber daya manusia, panincapan integrasi perekonomian daerah berbasis kawasan, nglimbakang seni budaya tur perlindungan sosial, saha nincapang infrastruktur layanan dasar miwah infrastruktur strategis kadadosang program prioritas ring warsa 2022. Mungguh ring rancangan anggaran pendapatan dan belanja daerah, anggaran warsa 2022 inucap taler kakantenang tedun saihang ring warsa sadurungnyane. Dananya beberapa yang terpotong. DAK, KB terpotong habis. DAK untuk infrastruktur jalan terpotong banyak. Jadi memang penurunan di DAK banyak sekali. Ya, kalau DAU-nya sama, tapi kita dapat DID sedikit dana ke daerah. Tapi akhirnya kan kita lihat posturnya semua secara keseluruhan dia kan turun sampai 30 berapa, 5,35 sekian ya. Ada ntar dikasih aja ininya. Ya, jadi ya kita dalam merancang yang dana bebas di DAU, saya sudah sampaikan kepada Pak Sekda untuk kita diskusi bersama dulu seluruh kepala dinas. Pertama menyangkut efisiensi, kedua menyangkut program tepat sasaran sama apa yang akan kita lakukan di tahun depan ini untuk pemulihan COVID, kan intinya itu. Bisa katakan misalnya bantuan-bantuan lebih banyak seperti bibit babi di masyarakat, biar bisa mereka menggerakkan ekonomi masyarakat kecil loh, UKM gitu ya. Jadi kita tidak buat proyek mercusuar tahun depan. Komang Yuda, Bali TV.